Kovalı süpürgelerde, toz torbalı süpürgelerde motorun arızalanma sebeplerinden bir tanesi çok uzun süreli kullanımdır. Uzun süreli kullanım derken süpürmeye başladığınızda komple evi süpürmeyip de bir odayı süpürüp 2 dakika, 3 dakika, 5 dakika dinlendirirseniz çok daha motorun ömrü uzun olur. Aşırı şekilde ısınmaz. Soğuma süresini siz ona verirseniz 2 yıl kullanacağınızda 5 yıl kullanırsınız. 5 yıl kullanacağınızda 6 yıl kullanırsınız. Çok daha uzun ömürlü olabilir. Eski motor. Yanık. Bu da yeni motor. Cihaz servisimize koku yapıyor. Yüksek sesli çalışıyor şikayetiyle geldi. Cihazın motoru yanıyor. Kendi orijinal motoruyla, sıfır motoruyla değişimi yapılacak. Şey yaptım. Bundan almak